saanko uli di sasaksak. Ha, bumittit aya. Ano? Ganto? Hindi naman siya aandar. Hindi ko na maanusan dito sa taltalon. Diyos ko, ang pudot-pudot pa. Apo Diyos ko, pinapanganak pa ako ng manalo ng tatang at nanang ko. Ayaw ko na. Pagod na pagod na ako magsikka at magraip. Bumittin na iya. Anaman dagiti kunubo na yung kunaman no nalpasen. Diyos ko, mittin ay. Ako ay nabannog na. Gusto ko na magpahinga ko na lang ngaruden. Tapos adda pay la ti makitak nga raip idtaw. Ya, ako ba naman nagraipen? Diyos ko, nagrigat. Ayaw ko na masunburn na ang rupa ko. Bumittin ay, ha? Madiwil a malmalpas nga agraraip na. Itukil punto lang na dagita rupa dan, Diyos ko, tapno malpasen. Ayaw ko na magtaltalon. Masasunburn na rupa ko. Paano na to? Gawain ko lahat. Agtaltalon, agbunubon, agraip, agsikka, aminen. Diyos ko, ayaw ko na. Ayaw ko na dito. Ayaw ko na talaga dito. Pagod na pagod na ako. Ang sakit ng sikit ko kapag ano. Kamay mo itang kumamin na tamang dugdug sulti likod ko. Di na may ayaw ko na. Mamit. Ang sakit ng sikit ko. Diyos ko, aginanana, mamit. Sabi, Diyos ko. Kunti pa yung angin na pumupunta po dito sa akin. Diyos ko, ayaw ko na dito talaga. By the way, nangitugot ako ng electric fan ko. Oh. Di ba para, ay, ang bobo ko. Saan ko ito sa isasaksak? Apaw! Ay, adda extension ko toy. Eh, saan ko ulit isasaksak? Bumittin aya. Ano? Ganto? Hindi naman siya andar. Bumitawan, serserbi na talaga to electric fan. Bumaksit nak talaga tuyan, Diyos ko. Ang bara-bara na, Diyos ko, masasunburn na mukha ko. Bumittin, nagmamalas talaga. Nangitugot nak electric fan, awan pagsaksakan, duldog. Sus! Nalpasen! Apo pa, unay met daydiay nga agrurina, no, babraen na lang to, unay daydiay met, Diyos ko. Nay, tugot na pay electric fan sika, nay, ha? Nagtanga ketdi nila ti pangisaksaksakan na to electric fan ito, ya. Apo, ammo na met nataltalon ito, kinadbobo na met tinaya. Diyos ko, mapang kumalaas, gana. Aw! Ko, Diyos ko, met na, abay, manen, ne, sensina amin nga electric fan, no, pay sarsarbi na ngarud, may. Diyos ko, met tinaya. Bumittin, makabasolak to man ken ni Papa nga. Dito, apo, birogik pay la tatta diay electric fan, tatta, may lagay, ayan mo, Diyos ko. Apo. Ano ti pangisaksaksakan mo ngarud tatta dayta electric fan nga dayta? Kinabobo met tina, Diyos ko, kami ko. Apo, agawid ka kano, inka kano mangisaang. Ino, pinatami sarserbinan ni, laban yung insina, apo. Bumittin.